Мускавра «Родные, любимые» ҫемье форумӗ уҫӑлчӗ. Ҫапла ҫӗршывра ҫемье ҫулталӑкӗ вӑй илсе пырать. Форума Чӑваш Енрен пирӗн ӗҫтеш Николай Семенов режиссер хӑйӗн пысӑк йышӗпе хутшӑнать. Вӗсем уйрӑммӑн илсен «Знатоки Родины» конкурсӑн финалне тухнӑ. Семеновсем малтанах куракансемпе хӑнасене Чӑваш Енӗн историйӗпе, паллӑ вырӑнӗсемпе, культурипе, тӑван халӑх йӑли-йӗркипе паллаштарчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах форумра ҫулталӑкри паллӑ пулӑмсене пахаларӗҫ. Унта хутшӑнакан 250 ытла ҫемьене ҫӗнӗ проектсемпе тата пуҫарусемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсен йышӗнче ҫемье конкурсӗсем, культурӑпа вӗренӳ ӗҫ-пуҫӗ. Сӑмах май, хальхи вӑхӑтра ҫӗршыв правительствинче ҫемье аталанӑвӗн тӗп документне хатӗрлеҫҫӗ. Унта нумай ачаллисем валли чылай ҫӗнӗлӗх кӗртме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри ятарлӑ удостоверени. Ҫакӑ патшалӑхӑн тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхне илме пулӑшмалла. Ҫавӑн пекех форумра ҫурт-йӗр ыйтӑвне кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан ытти ҫивӗч темӑсене сӳтсе яврӗҫ. Сӑмах май, паян ҫӗршывра 2 миллион та 300 пин ытла нумай ачаллӑ ҫемье шутланать. Вунӑ ҫул каяллахипе танлаштарсан вӗсен шучӗ икӗ хут ӳснӗ.